Neihlamei tingkum kathan kandihmei guay ta azat thangc rui ni salam pi e. Tau kaganv kaimei le kazauhna aniu tuang tingkum kathan zingbangc kalummei tuang zauclou ramh guayna kathan guang the. Aniu tuang tingkum kathan tuang ladun ta palou tuang the. Ntau ta kaimei tuang zingbangc kalummei tuang tei pa tuang dat ni e. Aniu kaganv bu sok singnai sina kanei kaganv khwang mu makhai kanei khwang kasa pari pou aniu rui sakhwang swmei pou Migui Kamei pastor, zaylou nimei pou Pouchun Kamson, latdun kumthan khou bumaeng kaluan thaumei, First Timothy 4 tuang 7. Langpatmei lu, hymdaih lu 56. Langpatmei ravsuai pou Apa Kalangguang Kamei. Tithaymei ganv, nuhgaymei lu Pu Phuam. Mei tanv tei program tina khou how dan tu kanei Pu Phuam lu suan tan kani ti tei aniu tuang pastor, assistant pastor kakan sui mei tei ni katuang program ni sin tu kaluan lu the. Bible palou nimei lu Matthew Guangliu Gangmei, Gaychamv Pari Pou, Pamung Hi Pou, Zenthuilung Kamsuan, Khwankumei Latsa, Pamung Bampi, kaneimei khou pou Migui Kamei pastor, luailoumei lu, hymdaih lu 652. Khamhmei ravsuai ningloumei ruina pou Kulou Kadi Khun Kamei deacon. Pou kaganv hei kaimei le kazauhna aniu tuang langpatmei lu khang 56. He Poubauhmei Sing e, nang ngam ai ting e. Aniu ta choir guay ruina dai tu tho. Na gay ta lu ta how e ti ta, dum dum tina khou ni tu tho. He Poubauhmei Sing e. ri bammei aniu guay pu Jehovah Ravguangc, nang zanc thanmei ta dai ni pu e. Phaumei sei, January tarik 1, 2022 tuang tingkum kathanmei tizin service keng ganv kha khou, Poubauhmei le sei hei aniu tuang service hei taw khou thau datmei khang swna, nang guang pu suanmei rui kaloumei. Kalam kiu thu Poubauhmei le sei tuang service hei mei timei, kaguay hei Poubauhmei nang rui mapung di phalou khang, aniu tuang program hei attend gayna, naina, aniu guay kalum kaganmei ta mei tei gospel message, mei kaniw, sazai pau swna, leader swmei, hei guay khou ni kasuak khou tilam khang, aniu tuang service mapung di phalou khang, mei ni ti swlou khang, Bumaengh Nthanmei Kang ta na thelou, aniu guay khou kasuak khou mei tidung tilam khang, lau khang khou service gayna ta kailam kum, taw tizin service gaymei khou ni Poubauhmei, nthuk ni ta kailam khang, mei nthuk ni khou Bumaengh Nthanmei Kang na lou, Poubauhmei, taw hei, nang pui nang pu congregation mei hei zumei, dungkhian dungrian na bammei khou, Bumaengh Kang ta na thelouna aniu tuang service hei chuzaenghna khatni mapung di phalou khang, nang zanc khou kaloumei, Poubauhmei nang rui na mapung di phalou twna, nang pu suaimei rui, lu guayna phi bumna bam bam khou, Jisu Khrista zanc khou nsilou tuang the, Jisu zanc rui. Amen. Mei pu e, pa rui la ta na se kalum sina kalumlou kan the. Ntau tu, guay ntau pat nimei tuang, church khou rui, khwang khwang khou rui, tithay, no ma nu mei tuang, nai kani tithay, khwang khwang tuang church khou rui, kaganv bang lou kan di tho. Thuan khatni kadaw pat nimei tuang, ti hei pumling biak thangc rui na kumna, rey riang sina salou ni the. Thuan date 2, date 7 hei general fasting nai the. Mi khou hei, tawmei tuang church khou guang bammei ni, kakhun thangc bammei ni, sakha khou tan bammei ni, meic kaguayna rui, kailou pu, kinglou pu, thuan date 2 pi nungc hei, general fasting nai the twmei hei, meic guayna khou mi tuang, lakang swna pumling biak thangc rui na, meic guayna khou rey riang sina tithay twna bammei tuang the. Kaneimei khou, date 3, kadaw nung hei, in charge installation, kalumloumei tuang, taanv duan ti hei kumna, date 3 pi nai hei, date 3 pi nungc zingbangc, kumna takanna bam puni, mi tei zingbangc khang e, tingzin, zingbangc tuang, pangu gay khou rui na kumna bell bai thei, mi tuang program tei kumna, takai puni. Mi hei ni, taanv thaloumei khatni taanv guang danmei, mi guayna rui mi nungc ti hei guang suina guanglou pu, khatni baptism laaloumei, baptist swmei members kathukna ni, mi nungc ti guang suina guanglou pu, Lord's Supper ni kumna, laa kei zut puni twmei hei kumna, than bammei tuang e. Hei nungc tuang program ti hei kumna, paan daw palou ni the. Kadi kanamei khatni dualoumei, zingbangc kaloumei duan. Date 3, Chagabu, 2027, Nongmai One Baptist Church, kaganv tei rui na, khwang 5 khou rui khwang 8 lung tei kumna, takaina bam puni. Mi tuang program the zaylouna bammei, deacon swna bammei, Kadibungc Kamei kamei rui na, zaylouna bam puni, Tanmung Sinpou, mi tuang pastor rui na, mi tuang taanv ti hei kabina, mi tuang administration tei kumna, sinkeina bam puni. Lanc patmei lu, hymdaih lu, 548, 548. Lanc patmei ravsuai, Tingchungam Gangmei deacon, tithaymei ganv nai puni, tithaymei ganv tei lu tang puni thei, church biak thangc rui khatni, phom phom biak thangc rui kadi naimei tei saloumei tei ganv tei kumna, reyliangmei swna tiilou puni, church biak thangc rui na, deacon khou sumrui pu, nku dinam ganmei, mei rui na kumna, salou puni. Mathangc khou department kathui, pang kathui, ung khou ruina mathangc mathangc kumna kaganv laalou danu the. Mi tang ti hei, taanv talou lana kaganv ta khat khang thalou nimei nunc khou ruina, mi hei executive na khou kummei, samtuaimei mei thu, kaganv swna kumna chin ni pi zaeng khou rui ti mak khe kummei tiki, ganv nei kumna church bell khang ruina, mi tuang program khou tiilouna bam e. Reymei khou Abuan Dangmei Mission Secretary, kaneimei khou Pupha Guang Kammei Evangelist kanei khou rui kumna saloumei tuang kaganv tei nai bam puni. Mi tei lu kei tan khang ni thei, Nugaymei lu BYF khou ruina kumna Nugaymei lu tei tingcham puni. Mi tei lu kei tan khang ni thei, taanv sinpat singkutmei khou tei, talou reymei khatni taanv dat nimei kariu naimei tuang record, khatni chabi kariu naimei tuang, sin kari nuhmei tuang, laalou nuhmei tuang, mi tuang kaganv tei naina bam puni. Mi tei lu kei tan khang ni thei, mi tuang pastor ruina, kalumloumei, kariu naimei tuang, salou nuhmei tuang, mi tuang pastor khang naina bam puni. Mi tang ti hei, mi tuang kalumloumei tuang kaganv tei lu kei tan khang ni thei, maniat tap tu ganv tei, mi tei kumna sinzut kei na bam puni the. Mi khou tei mi tuang pastor tei, khalou nimei, assistant pastor, kaneimei khou deacon, khou sumreipu kanei ruina, mi tuang pastor tei khalouna bam puni. Mi tei installation hei tuang program the. Taanv thau nimei khatni, taanv dat nimei khou guay tei, church khatni, Men Society, mei kanei kumna bia thang rui palou puni the, BI, tuang thu BI secretary khou ruina kumna kum palou dat puni the. Church outgoing taanv tha, ta khat khang thalou nimei, Abuan Dangmei Mission Secretary, Pupha Guang Kammei Evangelist, kathumhmei khou Guangzai Kamsuan Auditor, padeihmei khou Gaylasung Kammei Auditor. Talou dat nimei nunc ruina, Josia Guanmei Mission Secretary, kaneimei khou Khangdimpou Kammei Sunday Bible School Teacher, kathumhmei khou Thangbalu Dangmei Helper, padeihmei khou Phungthuiliu Kammeipui Helper, panguhmei khou Dibuan Gangmei Auditor, charukmei khou Kamguang Kammei Auditor, saneimei khou Charina Gangmei Mission Board, tachatmei khou Silas Kammei Men President Mission Board. Hei hei church bell thangc ruina, taanv thau nimei khatni taanv dat nimei nunc tuang list the. Men Society bell thangc ruina, Gaikhinglung Kammei Promoter, mi hei taanv thau nimei the, outgoing the. Kaneimei khou Job Kamsuan Promoter, incoming, taanv dat nimei ruina, Zendailam Ruangmei Promoter, kaneimei khou Lunglai Guang Kammei Promoter. Hei hei, mi guayna taanv thau nimei ni the, taanv dat nimei the, mi guayna mi tuang program nunc tei guang suina guang la pu twmei kumna thay bammei tuang e. 2022 khou cabinet nunc, pastor deacon nunc, portfolio tei kumna, mi guayna guang nunc gay khou kumna sandalou ni. Taanv bam sini, thei tang makmei members nunc, public nunc thay makpui zaeng khou rui sei saloumei hei mi guayna, meeting suina, thay thanlou pu tho twmei kumna salou ni tuang the. Mi tuang pastor ruina, pulpit ministry khatni administration. Kaneimei khou, assistant pastor ruina, service program information khatni BYF ta kumna zauc bam the. Kathumhmei khou, Mpu Dinang Guanmei, deacon, cemetery le pedi tei kumna sinna bam puni. Padeihmei khou, Kingsungam Gangmei, family worship khatni Women Society ta kumna sinna bam puni. Panguhmei khou, Kakhwanzei Gangmei, deacon, church elder, church gangthaymei ta khatni Men Society ta kumna zauc bam puni. Charukmei khou, Kadibung Kammei, deacon, hospitality, properties, farm, kathumhmei kumna sinna bam puni. Saneimei khou, Kadiziang Gangmei, club, office tuang file, work khatni vehicle, mi hei kumna zauc bam puni. Mi hei 2022 khou portfolio the, mi guayna public mei guay ni, mi tuang, mi hei ni mi guayna ruina thei suina thaylou pu. Chowkidar rui na caretaker the kagena mei tuang bell baina bam puni khatni poikat manui punu khouringh khou na hei guay hei kumna zuanna zaucna bam puni the. Mi hei mei guayna rui na nuh sak ti tuang swlou makna, mipu rui na, mi tuang deacon rui na, kummei tuang sin ka tuang e, mi tuang papilou bam ka tuang e twmei tei mei guayna thay thanna thay suina thaylou pu tho twmei kumna thaylou tuang the, thank you. Reverend Sini bam sini kumna tithaylou mei tei kumna salou khang the. Aniu mung rui kaimei kazauhna, nchuan kan duan tang ta khang naimei the, sa makmei nuhmei ram kena kumna salou khang the. Nchuan hei aniu Sunday bam sini fasting hei luai lana aniu campfire kan, aniu mei hall hei ramhmei kan the, kan kan the. Lam sw aniu program schedule hei aniu tingmik rui kangam the, kumna kumna nchuan hei Sunday bam sini aniu fasting luai lana, atu tang zai lana atuang hall bam lana aniu camp hei ra kan the. Kumna aniu tingzin camp hei ra ni tang kan bam the. Hei le kazauhna, ra nimei tuang mak bam tei hei kumna tina salou ni e. Aniu guangmei ganv khou electrician nunc, mei electricity phangmei guay hei nzalouna, aniu department rui na, maansei guangmei ganv khou guangzai guanglou rui na, nzalouna mei riang guay hei chuina railou rui pu. Kumdaina bammei ganv khou chabuan nunc guang e tu thei ni, aniu nai bammei ambience nunc, khatni aniu church khou makmei guay nzan nzan kum khou na bam the. Mei riang hei rui kani tu thei aniu ki naimei ne, hei tau kai aniu ki naimei guay hei kumna ra dang suk ni, kalam thu aniu pat hei, luloumei pat kumna lou tuang e, mi hei mi gayna ra ri tu thei, ra kasi mi zaeng hei kumna, electrician salou tuang the. Hei le ganv than camp ramei ganv khou tei, pochei hei nunc hei ra kailou ni tu thei, nchuan hei, nrian thaymei, npei thaymei, kage naimei nunc khang kumna, zuan patmei tan hei tan bam ni, salou tuang the. Kaneimei khou na, aniu BYF farm hei, aniu section khou di bammei luan khou theilayna, date 5, pinung hei lau chan khang zing khou tan thaumei aniu pung pung khou ta lei khang, aniu date 5 pinung hei farm kabei puni the twna samei hei, Youth Baptist Fellowship members khou hei kai kum ti thai na bam tuang e. Kathumhmei khou rui na, aniu nchuan hei, kathumh khou rui na aniu BYF, aniu executive nunc tingkum khou, kage naimei, ta kaduai dana aniu, sikum tuang, meeting agenda, theilayna dinloumei lungc khou tei hei, Men Society khatni, chabuan twmei lungc ta ni kalang kalang kakhang swlou the. Swloumei lungc khou tei hei aniu, kuang rui ni, aniu farewell program twna aniu, aniu ta picnic ta nduang khou twna, executive nunc rui dinloumei lungc khou tei hei, date 4 nungc hei mei tuang program thei ta ntaanv pat ni the. Kum zaeng rui na, date 4 nungc hei, pu nunc, BYF rui tatmei nunc nzalouna, aniu list ganv tam ruhna, azu tuang tang e, mei tei hei nzan pau ta the, hei nunc tei ni nzalouna suailoumei tuang e, aniu meic guayna aniu ta tan sam lana, lat gay, lat sa lana gay sa, nsam lana aniu kadi kanamei ganv the hei twna, aniu tatmei ganv tan ta hei twna program swmei tuang the. Hei le exam hei nungc ti hei, kaikhunc nunc tingkum than guangmei le examna, fasting program kummei kage naimei, tan pinlou riu twmei hei twna, hu suangna aniu tithay pat loumei tuang the. Lam thu aniu farewell program tan tuang loumei naimei tuang rui na, program aniu mei tei, date 4 nungc ti thu kumna fasting program kummei, baihmei nunc thu program swn tiilou riu twmei hei kaikhunc nunc rui saloumei tuang the. Padeihmei khou rui na, nchuan, aniu, camp hei, rai camp le, exam camp fire hei kumna tan kai bam ni the. Aniu karu suang rui tang thaumei tuang hall hei secretary ni kasamlou the. Kana gaymei pu nunc, kana gaymei chaguan nunc, taanv chuy ni talou the. Taloumei tuang hall ti hei nthuan thu, ravkai datmei ganv ti hei nai bam the. Hei zana, mei khou ti hei aniu, naimei committee rui, aniu khang ni, zang khang zang zang lou kum nunc khou hei, nthuan hei Men Society khatni UAF samei thu aniu hall taanv loumei hall hei compulsory aniu bam rakmei khang the. Kumna ki aniu church tuang staff nunc le, kadu lina nthuan hei taanv guay le kamei ganv khou aniu camp fire tuang program kani committee kani sin kani kumna khang the. Hei nunc khou ti hei, nthuan hei Men Society President ani Secretary kanei ruina, zalouna, ganv silou khang ti hei nai ruina, mei mei ti gay pung e, mei ryanra bam sini, kana gaymei mei mei nai e, twmei thei nai ruina, palou khang ti hei ruina, President khatni, Chairman khatni Secretary kanei khou ruina, responsibility tiiloumei tuang the. Hei mathang tei Women Society President khatni Secretary kanei khou ni kumna, ryanra bam sini, nap suanglou khang ti hei nai ka thang ruina, mei mei tei kana gay e, twmei ti hei kumna nai palou khang. Women President khatni Secretary nai ni zalouna nap suang khang, nai sei kumna palou po twmei hei, nai ni kumna, meic guay na kan kumna lam tat lou tuang the. Hei nunc khou ti hei nthuan hei aniu khamlang ni mak ge twmei zaeng ruina, aniu taanv guangmei Men Society khatni BYF khatni church staff nunc, nge naimei aniu mei hall hei ravkai mei le zana mei guay ni bam dat khang e twna samei hei, akai thang rui ti thay bam thay thang khou. Kumna aniu UAF tuang tuang rui installation tuang ti hei, kumna outgoing tat nimei pu nunc biak thang ruina, kumna phuam khou taanv chuyna taloumei nunc, aniu outgoing nunc zanc tei kumna pa phu ni e, reyliangmei khou executive swna bammei, Dipat rey gangmei, Gaidin rey gangmei, Khengkhou lungc kamhmei, Gaykhang khwan daengmei, Kaduan Gaypou guanmei caretaker, Khoulaipou gangmei executive, kumna Lumzianliu promoter, Thuanrey kamhmei vice president. Mi nunc ganv tachat hei, aniu BYF tuang phuam ruina nang thek bammei na lam the. Kumna ruina incoming talou datmei nunc ti hei kumna pa keylou dat ni e. Kumna mei pa kei mei hu mei tuang pa keylou na mei tuang ganv tachat hei ni, mei tuang installation khatni outgoing incoming nunc tuang timik tuang ti hei kumna guanglou guang na thay tuang the. Kumna ruina tau incoming guang talou dat nimei nunc khou ruina, Kamguang, Kamsuan, Damrina gangmei, Mathiu Guangliu, Ribunpou Phauhmei, Gaykaziliu Kamsuan, Lugui Gayliu Paanmei, Gungzuanliu Guanmei, Gaymizuan Kamhmei, Khanglan gangmei, Gaydinglung Kamsuan, Dihguan gangmei, Kabamgay gangmei. Hiniu pam hei ni, heikumna executive khang kapah bammei le khatni baihbaihmei tuang post khou kapah bam datmei nunc hei the, kumna hei nunc hei ni kumna guanglou bi khang tithaymei tuang the. Pum tuang, kage nai pum han guay tu khe tu pum the twna lung gay the. Nai gay na ni, chulou piulou pum the twmei lung gay dai nai the. Ntau thu, nakhang kalei datmei swna, nuh gaymei lu, u kuam, u kuam khang kaganv tiilou the. Tau hei, samdalou ni the. U kuam khang ganv laalou sw bam di tho. Singer guay ta pathu. tat khang niw ni ta re. Tingmik tanmei kum ta re. Hei di hei patlou dai ni the. Ning kai tingkauh tang tat khang, kaganv rui tanmei khou niw ni ta re. Kaganv rui tanmei khou niw ni ta re. Aniu rui, aniu kai gan gan bam e, kaganv rui tanmei khou niw ni ta re. Tingkum rambiu ni lung guang the, lung kai lung ku lung riu the. Lung ryanra neila ariu the, kaguay nui guayna lung the. Kaganv rui tanmei khou niw ni ta re. Kaganv rui tanmei khou niw ni ta re. Aniu rui, aniu kai gan gan bam e, kaganv rui tanmei khou niw ni ta re. He tingmik thui pou ta lung khou, nsumei khou zaylou khou, kum thei niw cham man mak puni, paap le zingbangc zaeng khou tei, kaganv rui tanmei khou niw ni ta re. Kaganv rui tanmei khou niw ni ta re. Aniu rui, aniu kai gan gan bam e, kaganv rui tanmei khou niw ni ta re. Kandih zaeng zaeng guay tat makna, kazaeng khat khat ta luaina, Bumaengh lungpui bam tang ni the, nkinzang ta luai pu khou, kaganv rui tanmei khou niw ni ta re. Kaganv rui tanmei khou niw ni ta re. Aniu rui, aniu kai gan gan bam e, kaganv rui tanmei khou niw ni ta re. Salou khang the, kai nai mak kai nai da na. Aniu calendar laa towmei kaikhunc kaguay tini khou tei, zauc nina, zauc lou ni thei, hei ta kummei ni lun hei lou e. Kumna sei tu tingkum khou calendar tarik kasap nunc tei, aniu vending committee guay le, church tuang cabinet guay le na, tingkum kahow kummei le kazauhna, meeting khou kumna ta kailou mei tuang na ring nai the. Mei tei taanv thukmei azuh nai bam sini, thuan daw padat ni thei, kakhang kakhang tat nung na gin sala ta bam khang sin tho. Sei kum January tarik kasap nai thu tan gay mana vending committee guay tei, nei khanung section khou palou khou ne kazuh na thei swmei dan guay ni alam dan ni, mi guay tei tan gay mana, mi nung khou guang kailou o twmei hei, aniu committee pat khang rui na zaenghuay tuang the. Hei kumna mi nung tei, pastor rui duang bammei, cabinet nunc mi guay tei, BF president secretary the, ramei ki the MSIP president secretary the, men tuang president secretary. Mi hei tan gay mana, mi nung khou taanv thukmei rui nai bam ni guang kailou o twmei kumna thailou tuang e. Mi nung tei swluai sw khang sei kum tuang, swna kapakloumei nunc guay na tini, guangna nangniw ni swluai swlou o, sa kum guanglou o twmei hei. Asei hei, thuan daw pat kani thei kathau thau gay na nai ta rui, mi tuang tingmik nunc ni, ka sa kum kumna baihmei tuang program, Tingkum khou thau za rui na fasting program nai e, ram the tabui khat program nai e, kaikhunc tu guay ni. Tarik kasak nunc khou, mei na aniu tuang pastor deacon guay ta kau phaklou riu twmei ni aniu khang sw e. Khou khou kummei tei gay mei twmei bam si thu. Tarik kasak nunc khou, kummei mei pey na rui na, gate tiilou o twmei, vending committee, vending committee pa khang rui na, han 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 khang di thay lou, thank you. Thuanc ku e, nuh gaymei lu, nuh gay cham ding e. Tuang lu maimei, ku guay twmei tu, lu ni suan si sina swlou ding the. Bai guay tu na sw nai na, na sian bammei tu khang ding the. Ntau tu, aniu tuang assistant pastor, kan si kamei, mei swloumei tuang tan tuang, tuang sinlou kan di tho. Kumna aniu church cabinet nunc rui na dim pey dim kuna dimloumei tang, seikum tingkum khou, tingkum akhat nunc khou, Ravguangc rui kataanv tii thuilou, kamei rui taanv lanmei, katuang duan guay khou tii thuilou tina, katuang suaihiam laa towmei nunc rui Ravguangc khang tii nimei tuang dam tei tiimei nunc khou regular, tii chuina tiimei, Sunday pum hei kumna zauc kei bi ganv khou regular sw liang liangmei zauc kei bi ganv khou ganv nei hei kapalou bam e. Mi khang kati hei kaniw rui na tii chuina bammei kaniw thu Christianmei akhat, lwmmei akhat rui Ravguangc khang tii nimei dam tei faithful, tii chuina tiina bammei khang ta phuamling rui neihlamei tuang thuanc kumei tuang swna, mi tuang thiam kummei tuang kaipat hei tii khang twna cabinet rui dimloumei nunc khou mi hei kumna tii patlou puni. Kumna kalam kaluan hei kun pare sai ti thu katuang system asa khatni kumna zauhmei tuang category hei ni kumna pat ta nina kathumh mi khai bam e. Gesei kum khang swna kumna tiina bammei nunc khou tei meic guayna rui gan talou nimei kasing tii gaymei ta ram mak ge. Amei sai tei kamei rui na tiimei tuang system khou tei zauc kei bi ganv khou aniu maansei na swna neglect swmei nai e. Ai mei tuang hapta lungc khou phang sini tii makmei galou la twna meic khang kage na ni piu tarey nina mathangc tii datmei kummei ta faithful sw makmei twna sa e. Tii dat bam sini heikummei khou tei Ravguangc khang ai rui na phangmei khou tei ai lwmnuhmei khat swna Ravguangc khang tii ni ding e twna salou khang ta suai makna mi hapta khou phangmei tei Sunday gang tii pat datmei hapta guangmei tei Sunday gang tii dat kumna faithful swna tii suai zat zat makna tii bammei na tii suina kumna tiimei nunc khang tei mi tuang swan hei tiimei tuang category kanei nai. Reyliangmei khou government employee kaguay bangc rui na thow rui na regular sw liangna tikei bam bo twmei khat. Kumna aniu meic baihmei katuang business khou rui bam o, kailou khou rui bam o, kummei rui taanc bammei tuang baihmei tuang category khou rui na regular sw liangmei ni kanei hei kumna kapa pat lena phuamling ga rui na neihla the. Ravguangc hu khou lwmnuhna taanc chuina taanc bammei hei chumei puni naina bam e. Naina bammei pang khou tei mi nunc hei kumna tii bammei khou tei tii chuina nunc the twna mi hei kumna kapaloumei tuang the. Government employee nunc biak khou rui na kumna khat, general khou rui khat mi tuang swan hei tii pat ni khou mi tuang pastor rui na mi tuang bam khou thau dinglou e ti thei pastor baan khou rui na hamlou khang e. Ai kazanc swna kau e ti thei kumna ndianlouna ta chu put khou guanglou tho. Government employee nunc biak khou rui swna regular swna tii keylou bammei kazanc swna kumna record khou check sw bi ganv khou secretary khatni cashier rui na zauc kaloumei lungc khou tei aniu rui zanmei, meic chai pi zan, meic chai meic khang sw daihmei nunc zan bam sin zan swna kawmei thei ku zan rui zan swna kaw puni the. Miss Sinreiniw Kamei, teachers kumna oja swna bammei the, kumna mei tei bammei ti thei ndianlouna, kadung khou rui na, taguang lena pastor baan khou rui mi tuang kaipat hei guang hamlou o. Mumei guayna tisuina bammei rana de, tisuina bammei pang khou tei ai class sang kumna bu khat tuang kaduai lena last Sunday khou tii bammei ta puni, tiimei khou tu tii ngam de tiki. Ai athau, sw suina swmei samei hei tingmik kum. Nai e kum dia, kum category tu zauc tina the. Kaneimei khou general khou rui swna, tina bammei nunc pang khou rui, tisuimei nunc pang khou rui na tisui the twna, zanc swna khou hei kumna tii paloumei hei kazanc swna khou bi ganv khou Mistress Pungthuailiu Kapmeipui, mi tuang pastor tuang sim rui swna bammei, pastor ta khan bammei kakaipui the, makmei ni tisuina tiimei the twna mi tuang category kaneimei khou tei, mak khang ni mi tuang swan hei phuamling khou rui na tii paloumei tuang the. Ngai the, mi guayna bam nai bam nai the. Ngai the, ku the, kumna meic guayna baihmei guay ni tisuina tina bam e. Tiki sei ai meic guayna khou guayna salou nimei hei, ai mi Sunday tinmei ta tiimuna twmei hei ni, katu swmei pang khou si tina gaymei khat e twmei tei sei khou rui thana aniu, sei tinmei ta sei tii khang, thuan tinmei ta thuan tii khang, mumei tei mak na meic guayna tat gut suina bam khou twmei tei kaluaina meic guay kumna kariak loumei tuang the. Baihmei guay kumna tisuina bammei guay tei ni, sei ganv nei guang la twmei na ram ge, ram ge, tisuina bammei tei sei phuamling kumna ram ge, nang ai tisuiloumei anei tuang account tei layna Ravguangc rui na anei ta howna bam tuang e, mi tuang tei aniu faithful swna sei Ravguangc na twmei tuang tingkum khou ni puna tisuina phuamling ti dai lana meic guayna bam khou twmei tei kumna taloumei tuang mi na pui loumei sw the, thank you. Kum the, kum tuang gay tuang taanv na, phuamling ni na sak touna, kandih khou ni, swanna phang tau, tingkauh khou ni, mak ta hiu hiu khou ni twna nungai nai e. Pau tu mathangc khou, aniu kena swmei, kasek siniu, aniu tuang group tei, tu gaymei tuang sw ni tho. Aniu guay tei gay mak la tho. ding e. Talent gay gaymei aniu kaina nunc guay puni kungna bam e. Heikummei tuang aniu rui kasiam suilou e tho, meic khat swmei nunc e, taanv khou ruak man rui si tu gay dat ngamna lungc bammei azu nai tuang themei kandih khou ha. Ntaw thu, mathangc ta kai datmei tuang item na Bible pa nimei, lu, mathiu guang lu gaengmei, mei tei guang palou ni tho. Bible singloumei kathuic rui zauclou khang khatni singguangmei kathuic rui tingchamlou khang. Reymei Timothy 4 tuang 6 le 7. Reymei Timothy 4 tuang 6 le 7. Latpi rui, Khrista tuang gaymei swluaimei. 6, nang mi latdyn guay hei lwmmei chana guay khou nchamlou bam e thei, khatni nchumhmei lat khatni nang piu bammei riakdin tei rui nang ta tektu kumcna makuat thau bam e thei, nang Khrista Jisu tuang gaymei swluaimei sw puni. 7, tiki Ravguangc tuang hamhmei damcduatmei, damcduatpui tuang pary khou tei rui nang thu duna bam o. Hei tei gaengmei tuang hamh e, tiki nang thu raning chuyna lungh khang karam o. Reymei Timothy 4 tuang 6 le 7. Masei kaguayna khou kingloumei ru khou Ravguangc tuang suaihiam chuzaenghmei khatni tingkum kathan tuang suaihiammei kathuic khou latowmei sw diu. Asuina paloumei kaina ru khou ni Ravguangc tuang suaihiam khangmei sw ni tho. Ntaw thu, maru guaymei kaganv bam the. Taw, aniu tingkum kathan pana bam khwan sini aniu rui Phungling khou sakhwang sw liangmei, aniu ta pastor ta ariumei swna meic gayna kadung dung ruina thau dinglou se. Relax sw kumna kumna ni, dingpheng the tiilou khou, klau khang taw hei ganv tiilou the. Kaina gay the, thangc ku the, guayna, thangc kailou dat khang tho. Sei hei, moderator hei, thaymei thu, speaker e puni e, tap chana kum swna ning e, chuyna ni, dress chuyna swna, bam khang ta kaina thangc ku e. Suaihiam bammei sw bam diu. Kumna ramh baihmei sw thau khou hei prayer request khatna nai. Mei na tana khou lou khou, mi prayer request sw ki, kum ni khatni kana tat ni tuang ni, na tuang pau khat, mei bam mak khe ta khou, taw hei bam mak sini, kum ti bam bam, ti guang bammei khatni, tilou bammei thei lana kalumlou khou, Mister Pouthailou Kamei. Kamei hei Christmas guanglou e ki, ning zay kana mak khe, kum bazaeng khou atuang present khatna tiilou e, pumling khang, mei hei atuang donate kumna swlou tuang the na, 10,000 tiilou the. Hei zaeng khou na mei khang tei, mei khang tei kanei mei hei, ngai lu khou, tigang lam tu ni, donation ta thu kum tan the. Pumling khang, hei le kazauhna, Pouthai bak taanv bammei tuang taanv tuang guay khang hei kamei hei, kabam bai bai thang, item padeih kum khang taanv bammei. Zaeng khou katuang taanv guay khou ni success sw ngam kadu khang, syan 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 gaymei tiilou kadu khang, suaihiam tiilou tho, kum press gaymei tiilou tho khang, meic guayna khang ta khou neilou khou, kaneimei khou thuan fasting la bam the. Thuan fasting lana mei hei, general khala khang the. Hei zaeng khou rui na, tingsik bam ni, neihpat bam ni, asin nai bam ni, phung sanei zaeng khou khou the. Phung cham nai khang tei, kumlou tho samei ni tha the, kumna thuan khang tei ni, ni guayna khou neilou khou, tang khat kanei rui ni kumna ai kandi kandi nai the, leader nunc tei, item khat khat kanei ni ti sw bam e. Thuan hei Sunday the. Sunday sw zaeng khou na, devotion thu aniu sw stand kum zay kei ni. Ntang ni thei, khou ta pary nai the thuan kum prayer tei ta kai khang sw khou na, tinlou kha the. Hei khang ta ni thuan hei khang ni, meic guayna khou nei khou, aniu guay tu mei hei tingkum tuang ravkhaeng the. Hei zaeng khou na mei hei, bam bammei guay khang ni, bammei guay khang ni, Meic guayna bammei nang bam thuilou na po, ryanra sini, zimni sini ni. Meic guayna guanglou po, kalang kalang pana special swna alau nunc guanglou po. Alau nunc khang hei special swna kalumlou khang ni nai the, katuang katuang tuang item nai hei kan, hei kan thuan hei fasting ta kai nimei khang. Mister Pouthai ba, twna kaw bai the, kummei ki Pouthai lu, kaw bai tuang the, Ruangmei khou ta the. Pouthai ba thu, ba dai thu tai re. Katuang tanduan guay khang, guay, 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 na bang khang, kai, pui khatni, kana nunc khang, tuang tanduan guay khang. Guayna kalum khou ta khat. E, kaipouc, kaipouc, aniu lwmmei Ravguangc na de Jisu, Mpouh zauc ni kadaina thunc ku e. Kaipouc tingmik kai Poubauhmei na thunc ku e. Kummei tuang tingkum kathan parammei ganv khou, Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista le aniu guayna, ntaw hei kalumna howna tu, aniu rui zanmei Pouthai lu kamei hei, Mpouh phuamling khang rui twna, katuang duanna hei ching hei kalum the. Poubauhmei na kadaina thunc ku e. Poubauhmei kataanv karuai khou, lamlam guayna kamei na kai sa swna tabui tabui swna, kumna lana tana rui na tabam tuang tanduan guay tei, kasaeng gaymei, kadau gaymei tiilou bam khang tei Mpouh kadaina thunc ku the. Mei ki taanv guay hei, kumna sui phat sui bam sw tuang, tabui tabui tuang the, khamna, khanlan tuang, kumna the, kandih ram tuang kathiak kariak khou, syan neimei tuang kariak khou, mpeyna kata disturb sw tuang, hei guay khou kakhang thayna, kakhang lat ki, Poubauhmei sw lam towna, gay ding e kamei ta loumei na, aniu guay tuang kailuangc khou, kai sa swna bammei, the mukti khou sw bammei, lungba sw bammei, ringpaeng sw bammei, kaza kaza kabam baihna tana lum kha e, guay tuang saeng gaymei kadau gaymei tiilou o. Kakhang khatni kakai khui guay khang, khatni mei khou tei taanv, church swna zauc tat mei, sai pu swna zauc tat mei, hei kummei guay khou Poubauhmei na rui zauc zalou o, salou o. Khang tei howna e, kakaipouc bam khwan zin thu, katuang tanduan guay khang tei, kasaeng gaymei tiilou khang howna the. Hei le kazauh nang thuan khang tingmik kha ni, phuamlingmei tuang swna, kandih ram tuang taanv mpeyna ram sw ni, hei guay tei kazet kan ni heu heulou la ki, thuan hei tingmik reyliangmei tuang kaneimei khou hei, general fasting bam puni the. Azang na meic guayna khou ni chwn cham tang cham tiilou khang guanglou ni khang, tei sek tunmei guay tei khang ngam khang tiilou, thuan hei, tachuina tei kaium khang ni, pu le na zauc zalou na pu tho. Kadam kanei khang ni kamei ta khou karian swna, Jisu Khrista nang khou suan ni e. Amen. Mpeyna gay the, thunc ku the. Nkham khou khang parilou ni. Khang rana ning lagi, katu katinmei khang. Kum kan tho. Sai kum than ra the, rai kum a ning palou tuang ni. Ai ranamei tuang atuang text ai kum kaphiatlou bammei kamei thauna sa rap tuang. Ai mei text. Hei kum ni sa mak kum na sa puni the. Mi ke masa chui sa kan the. Mi ke ai be ta kan the khat ba tho. Mpeyna gay the sa chui sa bammei khang ta. Mi ke sai hei, tabui tuang, sai kum hei tabui tuang tingkum so. Tingkum khatni, kham ge ke sai kum swna tho. Aniu rui kumna salou the. 2022 khou thu Year of Obedience. Tu khou twna, zone calendar guay lou khang the. Kumna ravkai khou, kumna tingkum khum khang, kumna, flash mei kak nang dalou puni. Ge na naimei tuang hei, kum tan pat khang salou khang the. Mei ku sai hei, tingkum kathan guang the, tingkum kathan guang the, na tingkum pum aniu rui observe sw sini, nang lung alung kathan tatmei ki tu, ai la towmei ki tu, simei khou rui ganv tatmei ki tu, kumna kathan puni na. Kathan pa khou tu, latpiumei ki na, na ai ni. Thabammei ai ni de. Ai ra bam latpiumei tha ai ni, latpiumei khou zauc na. Azang na, mi hei, sai kum swna tho, mi hei, latpiumei kum sw di khou, mi hei, First Samuel akhat, chui, 6 tuang 22 tei cho. Lungna 5 tuang 22 tei. The. Tabui nai the ta. Mei tuang tei khou tuna la tuang the, mpeyna gay the, thunc ku the. Hei zaeng khou na sai kum tingkum hei. Ntaw ai kumna, mei sai tuang, theme khou tei, hyloumei khang, mei tuang theme khou ta makmei. Kum ta khou, hylou bam khang e, sai ai tuang theme khou loumei. Kum than khou Bumaengh kaluan thaumei. Kumna Bumaengh kaluan thau khou swna kum than khou. Tingkum kathan pat tha. Tiki ai thu kathan pat zat ma. Kalun tan. Ndauh kei mei nunc rui la khwan sa khan e. Tingkum kathan pat the, tiki thow mei zaeng simei nai cho ki. Ai swna meic guayna zauc tu man ni ki. Lang khat na zauc the za thau e. Kalam tu katuang tingkum mei gay khe, gay khe, ku tang rap tu gon. Mei ta khan ni nou ni ni. si tu. Kara kai kani na. Pi phuakmei phuang thau kani the. Mak khe khe mak khe gupna kathan bam tuang ye. Mei kathan mei tu meic rui how bammei tuang, ki gay liangmei tuang, meic lung rui ning bammei ta, meic rui thay mak kati nei la liangmei tuang, Jisu Khrista tuang lung. Mei tei. Hei zaeng khou ai ni, kumna scripture ta pa suina pa pa kan the, dan ta khou ai ni khat kumna palou zau ni e. Mei sei aniu guay thang thei guay lou bammei ta ti hei. Kumpui zaeng rui thow kumhmei ganv khat khou, ganv khat rui Khrista khou bammei thei, kamei tei damc thanmei the. Karai guay kan pat kan the, zauclou ramh khou pumc mak kathan guan the. Lat swna tu kathan ni nang ai kathan guanmei the. Kum khou tu, 2022 tingkum khou, mi rana mei khang question sw bam kan the, an khai khang king na e. Na ai sa chui cham kamei ta ni, kamei kum sa tu ta ni, hui, nkingmei rui thay kan the. Sa takmei ta nang rui laa tang tho. Sa gaymei ta nang rui tina, fulfill sw tho. Sa latmei ta nang rui ti chumlou tho. Kingmei kum khou rui, gaymei ta bebe swlam ni. Na khang gaymei guay ta laa sw laa tho. Tiki gaymei guay tho. Ganv tu tu. Hei tuang phungla khou the. Kumna, mei khou salou hei, Corinth mei guay khou Paul salou tho, Jisu Khrista ta laa tow sang kamei pui pu nunc tho. Kumpui zaeng rui thow kumhmei, ti thow kumhmei lam tu tumei, ni pat mak, gaymei ni pat mak, khou rui na, khou hei thiammei, daihmei, mei saengmei daihmei, kat sin pat mak e. Thow kumhmei rui, thow kumhmei ganv khat rui, Khrista khou bammei thei, kamei tei damc kathan ni the. Khrista khou bam makpui san thu, Christian sw bam sini, running bam sini, kala khat nang de. Ni sa kala khat nang tu de. Tiki kalaimei twn hei guloumei laa tow kamei nunc, Khrista khou guan than ta kamei nunc, lulung thu, mei hei swnuh tuang e, swnuh mak tuang e, taanv nuh tuang e, taanv nuh mak tuang e, mei sa nuh tuang e, sa nuh mak tuang e, tu nuh tuang e, tu nuh mak tuang e, karana kum bhap ta rapna, bhap ta sini, mbaanv pum tei pum tei pum Galatians khou sa kum thu, mei rui na, control sw ngam ge tho. Bumaengh pa rui tarou sa e. Bumaengh pa rui ta ngam ge thei, nang pum karana control sa. Mei kum ganv tuang taw sa bammei tuang, them khou gang kum si. Tiki thow kummei laalou kummei mei nunc mei khang tan la. Taw aniu guay tuang akhou atuang tiilou bammei hei First Timothy 4 tuang 7. Ate, scripture reader pa kamei khou tei. Baibang thei rey nai tu ni. Atuang baibang kaguang mei pza khou, kum khou akhang swna tu mei khou hei, atuang khou tei na, kumna 7 nang ta pa zau khou. 6, 7 kum pa kai zau khou. Khrista Jisu tuang gaymei siamruai. Mei bangc khou gaymei siamruai swmei khou sw thau e sa the, bumaengh khou kaluan thau khang the ne. Sei kum kaluan thau khang rau sa tuang. Bumaengh khou kum tidai thau khou sw rau sa tuang. Nang rui lat guay hei chana puna guay lungning khou tigutlou e thei, nang rui lwmmei lat guay rui, akhatni nang laaloumei riakdanv gaymei rui, nang pum ta makuatna, nang Khrista Jisu tuang siamruaimei gaymei sw puni. Tiki, running makmei akhatni karapei guay tuang luanpui pary guay la riu. Kumna nang runningmei tei mbu thau khang karam o. Running makmei karapei guay luanpui pary ta la tho, ta tho. Karapei ku thau so. Ai karapou, karapei hei mak sini tina, tangzak sini. Ai ni guang ta mei tuang, Ravguangc rui swn mei tuang luanpui pary sa bam de ai ni. Karapei pei, pou pei tuang running mei tuang thiak khou di ne. Mei khou ta. Sa hei kumna tina zauc khat kumna khou ning the. 6 lang tei, lat rui lungning khou tigutlou-mei. Tau khou ta samei lang khou ta kum zauc bam khou. Ravguangc tuang lat rui aniu guay khou lungning khou gut khang na. Lungning khou tigutlou guang khou nang lwmmei nai pun the. Ravguangc tuang lat rui liangmei khou Ravguangc, khou tei, John 1 tuang 1 tei, thau rey liang, thau rey khou, lat tei nai bam khou ne, lat tei Ravguangc khou ne. Aniu guay pang sa, sa bammei, pang sw, sw bammei ni, suai thi dui, khan da tho. Ai mei lat bam khang ni kasa, mei khang khat ni kum sa ni, thau le. Lat hei, zianmei lungmei, wanmei wa le. Nang thau, mak tuang salou mak khang. Lat hei ni, mei khou sa bammei, taw bumaengh tuang khou sa bammei thu. Lat rui lungning khou tiigutloumei, mei tu. Lat khou lungning khou tiigutloumei phaan tei, tiigutlou nuh makpui tuang lat sa bammei tei, aniu guay suai kani. Laalou nuh pui lat. Mei kum kum khou tiigutlou khou Ravguangc tuang lat rui, tichulou khou, tiilou khou, Rom sam kumna, thau dincloumei makna thu rui thay ni. Azaeng khou lat tei hei kum sa bam khou, o, chuloumei guay nang taw thu, lwmloumei nai the. Lwmlou tang kamei nunc rui kum sw bam sw dat bo, nang rui laalou datmei, lwmlou tang ni laalou ni si na. Lat liangmei khou lat khou, mei tang khou lwmlou khang, mei tang khou nang laaloumei. Laaloumei tang na khou kum ke, nang pumtan, makuat thaumei, si, aniu guay tuang pumtan, laalou the, nuh the, twna kum, ai rui thukmei sw bam ni tu, mei tuang, bumaengh tuang ganv khou, theikum hei, 2022 khou, kumna theikum suang kalum dei thau khou, theikum suang sa suimei thau khou, theikum suang gaymei thau khou, tu thau ganv khou hei, mei khou nang na pum, na ra na ti kaluan thaumei, thu ngam nang ni tuang, taw laalou na ka the, ni the. Meic guay hei nang rana apum ta makuat thaumei, makuat thaumei khou nang rana apum rana ta, ai rui nuh bam san thu makuat thau ngam de, zian guay. Apum rana ta ai rui nuh bam san makuat thau ngam ge na. Tei tingkum than khou. Tingkum than pat the, tiki aniu apum ta rana rui control sw ngam thu. Tiki Proverb khou salou e. Kaidai ta nang rui si ngam bam sini. Nang rana nang ta, sinriak ngam ge thu. Sa di tei. Kaidai ta si ngammei pu khang suang thu. Karana kapum ta sinriakmei rui. Gayliangmei rui sa tu. Aniu mei rana ni pum ta sinriak ngammei ni. Bumaengh tuang khou thu suai dai swmei de ni. Mei kum thau khang tei kapum ta makuat thau puni the. Mei tang na khou tu na ke nang Jisu tuang senruaimei chamtamei sw the ni thu. Hei the ni. Kum tana, thowkumh rui ai kum, kham tuang e. Church khou senruai sw nimei. Pastor, deacon, khatni president, secretary mei sw nimei guay. Nowkawmei thu hamh khe ni. Nowkawmei nunc thu marriage certificate nunc thu. Confirm tu ni, holy tu ni, ramei thei, ukha home tu ni. Kage nai e. Mi khou senruai swmei kha. Twna kumna sa tu ni. Mi kummei rui kum ke mei ta ti tan thau na, mei ta ti bu thau tuang, thau khang na. Charuk tuang mang the ta. Chanei khou tan tau thu khin khou za khou. Ravning makmei lulung. Hei guay kum dai thau khang, Christian panty khou, bu thau khang kha ke ravning makmei tuang lulung khou ta bam tana. Mei ta bam khou, A B C nai. Ravning makmei kara pei. Three. Nuh si hak na kara pei tu twmei ni. Hamh mak ge. Lat chum samei guay ta kara pei mak ge, kara pou mak ge. Gaymei the. Tiki ramzimei tuang meic rui laalou nuh makpui tuang luan pui pari. Rammei ta ganv kha kai tuang pari. Rammei ta nraumei pari. Meic zat guay tei Ravguangc rui nuh e tuang. Ang khat ta nraumei, luan pui pari, ang khat ta gay gay ni sa bammei, nang thau ka sin samei, kathau, kathau, kathau tum tei sa bam ganv khou. Gaymei tuang, kummei ki kummei guay thu, taw kara pei ravning makmei tuang pari tei laalou tuang. Aniu guay na kumna, zi zimei tuang. Sei kara pei ta kalou tana. Kabam kaguayna khou tei. Khwang ganv kai lung khou, kai leng khou thu, khwang makhai puni thei hian mei. Tu samei sa nai. Minute chui puni thei hian mei. Twna chap cham ni, message de. Khwang ganv hei chap cham mei. Khou, service khou. Ravguangc tuang tingsaengzaeng ni suang kani mei la khou, fix lou pa. Tiki, luan pui pari khou, tiki zauhmei khou, ram kathei tuang duaimei khou, no time limit mei. Kan pei ni sw man tu. Aniu guay mei, o, man ni kum mei, khat tha lang mei na. Tiki Ravguangc tuang lat khou tu service kan tu chap cham mei, kaganv sw tu. Tina sa hian mei ni the. Mei zai guay hei khang tu, luan pui pari khou tu rui na, kaganv sw man kei na. Hei phaan khat tei, Ravguangc tuang pari khou, gaymei tuang lat nunc khou, pari, ra e. Bi khou tei, ki, ravning makmei, luan pui pari, la riu. Alat mei na, mei la de ne, luan pui pari la riu tei. Tiki, aniu bangc khou, kumna, kasi, chanui suaimei nai ning e ni. Chanui si pha swmei khou bam tei kumna, dress na khou, tiki Ravguangc na sa pat thu, tina kaina na sa pat thu duak thu, lay luailoumei phaan khang. Heikum khou chanui si pha khou meic dungc gay the, kamei chanui si thau the, heikum lai guay khou ta meic peyna ta le. Meic kumhmei guay khou tei, arey khang hei, meic kumhmei pari tu laalou, meic kum laalou riu twmei. Kumna raningmei, mbu thau khang, karam tho. Meic kumhmei guay khou hei gay tuang, hei si tuang, hei la nuh tuang, hei la nuh mak tuang, hei tu nuh tuang, hei tu nuh mak tuang, hei zang nuh tuang, zang lou tei gay nuh mak tuang. Hei la guay tei, meic ra na rui thaymei the, nang khat sa khou, lu si hak ni na mei ha. Bam guay ni, tan bam guay. Kum tana Bible rui sa mi thu, apuai phung phung thaymei khang, nthan si ni tu e. Tiki phung thay makmei khang thu, hei ni sw lu tu, hei ni sw lu tu, hei ni sw lu tu, akhang thu, puarit, puarit ni, puarit ni. Kum ta, tana kum ganv hiau tuang na. Sei hei, kaling sa the, tingkum kathan kan the, zen guay le. Tingkum kathan kan the, corona, seren bi tuang the, ting makmei, hei khang suang ni, hianmei na de. Omicron ni. Kaza, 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 hei kandih khou, hei khang suang bu pat pat the. Meic kum bang khou running sui thau khang, tingkum kathan pat, meic kum running mei tuang hei bu thau khang, aniu guay, zianmei guay, karammei gay khou la, so. Karam bu thu sai khou ha. Lung, kumna raningmei, bu thau khang, karam o, Bible ni thu karam tho, twna salou tuang. Kaimei le karam, mei thu. Ai thu ram khou chuan thai khou tat, ram khou tat ram khou. Alau mei, nim tu ni. Rakai ram khou. Khou ta gang khat mei, tingmun si bammei, tingmun si lau na si bammei, mei ra how the lau mei ting tu. Rip, rim mei na kai khou. Mei bam la mani, lau bam la mani, ninglou na. Kalummei khou, kagaymei khou, mei kummei, san san khou. Rip, na kumna silence sw, sw da thau the. Anu thau, mathang thau dat lu, henna running tat kum thu. Kaina mari na tang la, lou ram khou ni. Zau, zau thu, aram khou, ai kum zau, zau khou, zau pat ning sa nai na. Kara kalum thau the, sa the, thau ding na, kum kanai nai thau khou. Kum thau lau guay hei, kum hei ni sa sw thi si. O, kum da guay sw ni. Kum da guay ta zau ni running nu na lau guay khou. Zang khou aniu guay hei, tita, kanei khou ta pa zau guay khou ni. Running sui khang, aniu guay nthuk tu khou kei nai de. Mei kumna aniu rui sala khou, lau guay sala, mei kumna zang hei, hei tu kum na de. Mei tu kum nu e. Ra kalum mei ganv khou rak riu, ra kalum mei khou thau ding na tat riu, ra kalum mei ganv khou gut riu. Mei hei, ra kalum tu kachu bam khou, suzin suza sw ni sa. Hei yang khou mei hei, karam thau khang, bu thau khang, mei guay, mei guay le, zen guay. Pui nei, pu hapou, program nunc, kaina sa nunc. Tingkum, kum ganv hei. Tingkum pum, tingkum phan na, kum ning bam pum e. Hei kathu tingkum luan khou, observe swna ngai bam la de. Tiki tat makmei, Jisu Khrista hei, akai tu e, twna lalouna. Lalou kummei nunc khang thu, kathan hei tu khang thu. Tingkum than patmei kum, aniu lungning, bu thaumei khou, aniu guay karam di khou. Karam makmei the, tiki. Gaymei khou tei, sa ni mei. Tachatmei khou tei, gaymei taanv khou, chadamei. Meic pum tuang chadamei, sini gay, gay ni kata. Ram khat, ai khat sini example khou, mei hei, meic pum tuang, meic baan, meic pum, meic pum tuang sini, chadamei hei, gay ni kata. Chadamei na sini, gay ni, sa ni ban zam. Tiki, meic pum tuang chadamei khou gay ni khang khou ke. Aniu guay sa khou, sa khou. Baptism swna the, kum the, restore swna the, twmei nunc hei. Meic gaymei ding khou nang se sw ni ni tiau sa khou. He, bam khou thau ding khou khang kalang la dam kana. Sa nang kalang la than mak khou tu karan sin ting din tung da nang kap ta mei na ding cho. Meic kum mak khang ta, meic ra khou, tina sa da ni, na ni. Hei ta kumlou bam khou, meic ding khou tu nang khou, gay ding cho. Kamei sa da lou khou khang gay ni na. Ban pum, de pum khou na se, nang sa da mei gay ni. Kat si lu suaimei khou pa suai tu. Ai, kat si mei kha nai, ai ni solo san thay de, ye kan kha. Kat si san ta mei gay de. Ai ni solo san thay de, maram kum san thay de, ai tu thau ding ram de, mei tu. Ai tu bu tun zauclou, ta na na zauc, zauclou bam na, ai sw ngam mak de tuang ni. Kazauh nau, naumei na. Tiki kum kakhang, mei, thuk khang sa bam tu. Chadalou di thu, mei ta rui khang gaymei tuang sw tang di thu. Kum sa tuang, mi ki kabangc thu rui kum e. Raningmei tuang chadamei, raningmei tuang chadamei thu bumaengh le guang punimei khang tei, gaeng khang, gaeng sw di tu ne. Rav kalum khou, kalum thaymei nac nunc tei amen tiu twna rav kalum chada chada bam ni. Ai aram khou kum, home visit ta rana kalum ganv khou, ganv khat kai. Se, Thangthau lung, Thangthau lung kaina zan ta kum rui. Thangthau lung na tu. Nanyang twna hou ke, kamei rui nana la thit lou nung tei mei gay ki sa na. Mei kai khou rav kalum khang bam the. Alau nunc ai mei hei tina chadalou khang, tin salou mani, nang khat kai ra khang salou de. Mei pey ni mak de. Nana kapum chang tu khou kapui kalouna kamei rui chap chang mana, mei na ta tigaylou de kumna, anu khou sung khou chuyna, anu khou sung sui sana, huayna rav kalum tuang ni. Gay ki lou samei na, nana la bammei na ni. Hei khou si ni tu kai, tina lou makmei, mui. Pui lan sai na. Stella makmei. Nda. Hei khou hu tu makmei nuai pui ni. Hei nung di ni de, nung khang sung sen. Kena ni. Kamei hei rav kalum mak ganv khou kalum kutna kalum tu. Ai kum sa bam tuang e. Mei tang na khou aram kum zauc la khou. Alau nunc rav kalum mak ge, alau nunc rav kalum mak khang, nda alau. Alau kalum thai tuang e. Sa bam ni. Kalam tu practice lou na. Thuandaw guang punimei khang gaeng simei, bumaengh khatni gaeng chamlou khatna kanna. Zen guay. Tingkum, tingkum khou Khrista rui New Year swna kum, tingkum kathan bam ke, kanmei khou kathan sw mana khou bumaengh khou cham khe na bam tu. Kanmei pui pu nunc, guardian nunc hei. Ravchap khou tu, he, samei khat tu, sa ni na de, ai tu kum ni. Sw bam ta ni nu, sw ta ma ni nu, nu, tut tamei Christian ni gay ra. Hei, mei tu gaymei, ai tu kum sa na de. Bumaengh le guang punimei khang ta gaeng thung thi tu ne, chadamei tu ne. Mathang khou 12 khou kum zauc khou samna. Nang ta mala mak khang. Ai ta mala bammei hei, agun, aga mak bammei hei, ala sa khou, khou na, tuang sw twna mala bam tuang sa, tin zauc kei bang khou, mei khou ni samei thu, nang ta mala mak khang pu kum khou tuang, 12 khou tei, tiki, nang thu, lwmmei khang, la sa khou, si, lwmmei khou le, la sa khou, na lai khou, o, mei thu lwmmei na khat ni, kum se thu kum nang ta mala dan tina. Ai ta mei chu pang khou, kabang karuh nai bammei, alau na pang khou, la sa kai khou ni na, kum bo ke, kum home visit ta bam khou. Rav kalum na khou, sa te, sa, kana kum, alau na kai kalum kure na. Mei than la ni than. Lum na zam kalum khou te kum, tak, rav ta khou, prup. Mei sa rav kalum khou te ni, thik pa pa, thik pa pa, pa pa pa, mei khat khou ni kum, so ro. Tu ni, mei kuay he kum, ru so bam khou, sa da lou khou. Kummei thu, ntaw, alau sa dum pang khou, gay ke lou sam na hei, kalum sui ding e. Kamei la ni hamei, mei di hei kapui kapu, alu nang kum so kum ta, gay na khou sw ni. Na kum ta, kan na khou sw kalum sui na. Kamei kalum khou tin hamei. Kai na ta kamei rui pam, mei ta ti ka na kum kamei rui na, kapui kum na sw bam ta ni. Ai kum how. Mei nung na chau ta kum ne. Kapai ni sa kum thay ta ni ha. Mei nga khat tei rav kalum khou nung hoi kum tau lum thau ni la. Kalam tu kalun khou ni na, katan khou ni na. Mei ku nang ta, ai ta mala nuhmei, ai ta lum nuhmei, la nuhmei thu, la sa khou la lum lum khou la tu ne. La sa khou ni tu. Mei tang khou, nang tuang kheiliak khou ni ta. Mei tang tu khou, nang tuang nzianmei khou. Kheiliak khou, nang thu lwmmei khang, la sa khou, nang kheiliak khou, nang nzianmei khou, nang lwmmei khou, nang nthanmei khou, zay twmei sw o. Nang ai Khristianmei pui khat khou, lungmei bazar kei bu khou, tazuang tazuanmei pu nunc the, ntai sa mak kai bu khou, ntai bu khou mei na mu, Khristianmei ding e twna, lwmlung khou tabui tuang sw patlou tha. Rambanmei kata sw ngam mak si ni, nang panty khou. Kat sw themei tei kum nang ta lai zui na ni. Lwmlungmei twmei hei pey tei na. Mei khou kheiliak khou di tei, la sa khou di tei, nzianmei khou di tei. Mei tang na khou, khou ha, nthanmei khou di tei. Hei zumei guay khou tei nang ai khou zay nuh pui tuang mak the, tuang quality khou mak the, nang ta zay nuh pui than mak la. Kalam thu, nara ni sw tuang tu, nara ni sw tuang e. Tingkum kathan pan khou khou, lianmei guay le, malamei tuang the khou sw bam tan tan khou tu. Ai na. Kaling sa thei, lou kai tuang e. Tazuang, tazuanmei thu kaling sa thei, khou khat khat na kalum bammei rammei ta. Mei ta zang thu tingkauh guang puni sam thu lwmsina. Mei ra, nang ai khou gaymei, rimei khat the, gaymei Christianmei khat the. Mei kumna laalou kummei puipu rui na, bazar kai bang khou, tina syan hala bam khou, ai la sa mung sin tar khou. Mei tan chumhmei na khou mak khe ta. Zianmei mak khe, kalam khou nang, meipu tuang, meipui tuang ta, syan han palan the tuang, nang la ta di bammei chwn, meipu tu ti kasi mak na. Nang khou zianmei mak khe na. Nang khou thanmei mak khe na. Syan han palan e sa tei, saurungmei nunc taw e tu bam khou, nang khat thu. Gay de, nang khou ganei thu. Syan han palan sa laalou, tamei nai bam di. Apanty khou ni saurung na ni. Sam kai khou bammei ta pura kazan tu. Tazuk tu zan ta. Sam kai khou tu kai ni tu zan ta ni. Rei khou kamam the kan khou ta mei, mapang popular sw sw ram na. Oh, Ramchandra. Tha khat ngu hala ne. A khou ni e din sin ra. Silou ra. Ta, ta, ta. Kula tu tu tha. Mei zu ti pa khou tu. A nunc guay sw khou the. Ti sian tu guay khou. Sapa de ne. Sapa na a khou, grep makhai, grep mei tuang kem dang the na. Khou tu gana, chau ti khou. Hian bam the na. A ti khou lam khang han pa de hian tu de. He mei la, ti ka, ti ka, ti ka. As, a bau hai le khou ni. Sangku e, thakasari khou bu mo, ni. Apanty khou sw lu ka di da. Khei liak khou, zianmei khou, kalam tu, ai rui na mei tuang syan tei lapa phay khat ni mu hei, akhang kaina, tei na ai rui na ta khou, ai meipu tuang si karan, sinei na. Zianmei sw pat mak na, kalam tu, athau ma tuang, atuang ma tuang, katuang la, na, ai karap khat sw ni si. Da khang, mei tuang zat guay tei, ching sw bam ni, la sw bam ni, na thau ma tuang, na khang ma tuang, lamei guay tu ni, mana kan de. Kabam khat khou, Ravguangc rui phet phou khou, la dam de. Kalam tu mei ta ni guay ka sa thay na. Kalam tu khat kum plak sw mei sa ni thay na. Mei guay ka katit na de, katit na khou nang phet phou sw mei ta. Nyam ta, phet phou sw mei. Hei zang khang taw sw bam khou, aniu guay ta, mei tuang lam khou ai, ma sa khe, Christian mei tuang panty khou, dai thau mei khou, bumaengh tuang lam khou, dai thau khou sa. Tingkum kathan tat mei na. Hei guay hei, aniu guay, panty khou sw lu mei sin the. Hei class 1 guay, kumna ke lu na pung khou tei. Taanv gaymei, taanv gaymei khou bu thau khang. Taanv gaymei thau bu khang. Taanv khou lung bu ro. Di khou rui na nang pum kapum tii pat ro. Nang pum kapum, nang bumaengh kapum. Jisu Khrista mei khou sa pat tiki, Jisu Khrista rui na, Jisu Khrista khou ningting mei guay na than kamei tuang khat nai e. Jihudimei tuang riak khou, mei sw lu, mei sw lu, mei taanv lu samei, lou phay charuk nai tu. Lou phay charuk na bam khou Jisu Khrista khou kumna, kamei hei chamloumei pu the ta bam khou tu, ningting mei guay na, nang na than the ne, Jisu Khrista. Mei ram khat thu, lou nang kamei hei, ni kum bang kamei than khou. Lou bang khou, tabui rui na daic liangmei sw, nang sa lau. Jisu ti than na. Matthew 22 tuang 37 khou tei. Jisu rui daw khou ne. Nang pum kapum, nang bumaengh kapum, khatni nang bung, nang lung, nang du kapum. Poubauhmei Ravguangc ta nzian o. Mei rei, mei rei than ti ta. Kaneimei khou, nang pum khak ta kumna nang kai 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 ningmei ta kumna nzian o. Mei kaneimei rei than ti. Kunu guay ningtingmei guay ta. O, mei rui daic liangmei ke ta. Jisu Khrista ta, a rui nang sw. Mei khou hei Ravguangc tuang taanv khou ni nang taanv, na taanv, mei tuang taanv. Ravguangc rui chwnmei thi. Mei kaguayna secretary sw nuh e. Mei kaguayna deacon ni sw nuh. Mei kaguayna pastor ni sw nuh. Mei kaguayna president ni sw nuh. Katuang, katuang, katuang kaloumei, kum di, syan sinmei kanu ni. Syan kanu sin ni ha ru de. Aling kanu sa the. Syan hei, hei taanv di na. Ai syan sinmei khang, ai thau kanu, ti syan khang lou ganv. Ai salou le ni. Ai, LCF tuang sw bam ganv khou za si mang nung, bam ganv khou ti tuang kanei na. Mata khat khang lou khan bam syan di ne. Mei ku, kum bo ke alung ning kum ra kum ni. Akhou hei, akhou hei lapa sing sanei nai tu. Sing sanei thu atuang mei ke kum, kummei kum pat khou ti khang lou bam tu. Mei tuang syan ku kum bo ke, as, pastor mei ku na thu kum tu. Believer khat na ku gang na, sana katuang pulam ta share sw ku. As, tuang thu mei ke nai, ning pat nung ni na. Ning pat nung na ti na. Ati rap thay mak zam zat si ma lung guang pat rap si. Luai za ku tho. Karana kane, pastor, ana kane. Muthi pastor kane kane. Thau tiilou tha nai dat khat ni, tiilou ka the khat ni, nuh ma, kum the ma ka the khat ni nuh ma, balat ni mei rana atan khwan. Kalam tu katuang problem tei hei share sw bam khou, ai mak khou ta, as kumna mei ta ai zialou ni nuh ta. Kaluak kalat zialou ni nuh ma ni katun katun za mak khou the, kum ni. Mak khe ta, mei nungc tingzin hei, ai tiilou mak khatna thuanlou khwan, tat khou la khang the, tu ne. Na kakum daw sa the ni. Saramlou the, saram tuang phana ka tiam tiam tuang zian mak de. Saram gay mak khe. Ai saramloumei pary khat ni halou puni. Ni ki mei nungc thu latning sa ta the na ai thaylou the na. Ai ganv khat pui ganv na sa bam the na tiilou ka the. Kum the na, mei khou ai nai ni lou dat mak, nang taw ganv na de mak khe na, thuanlou khwan nang ta na, lam the, daw khat tuang si. Ni ki mei tuang problem tei solve sw tuang. Meipui khou ni mak guay de. Tiki ai tabui tabui khou za kadaw sa nang ta. Tiki saramlou the ni saram mak khou ta saram khou na ta tiam. One, two, three kum saram ta pan the. Zian mak guay, Christian mei na guay, mung saram mak ni de. Saram mei ta mei mara na man kum thu. Tingkum kathan ta khou tu saram mak ni nai. Guat ni nai. Mak ka the mak ke salou tho. Ngam mei the ngam mei sa tho. Sw ni the sw ni salou tho. Mei zay khou saram bammei ni, kada sana saram dat ni, tabui khou cho khou, syan ni khou rui the. Nanu khou tawmei taimei kei ni. Ai tu kum how loumei ta, syan khou de karamei. Fix swna, date fix swna. Fix sw liang padeih de, nanu saram tan khou ta. Tuang khou cho khou bam na. Mak the, mak ke lou rui the. Tingkum kathan ta khou tho. Saramei, saram nang the. Guatmei, guat nang the. Ravguangc rui sw numei tuang khou akhang cha khang swlou khou na. Akhang mandan tuang ni thu. Saram nang the. Ram swmei guay khou, anu guay lung gut numei tuang khanai. Taanv khou lung gut ro, mak ge nang pum kapum tii pat ro, sa tu. Nang pum kapum tii pat nimei hei, Poubauhmei zanc khou tau, alung du, adu, abumaengc, akchang, azu guay tii gut khang. Mei ni thi tu dai liang mak de. Jisu rui cham tuang na. Mei ni thi dai liang mak tei. Mei ru khou rui bai mak tei. Kalam tu mei hei rey liang mak tuang la dan ni dat tu. Na gay the ru suru khou tei kum gay khou. Ru suru khou tei nang pum lam ram thay o. Nang pum khou simei gaymei khou tabui tabui tuang thiam khou gay mak kha ram thay khou tuang tuang the ni e. One, two, three. Nang khou tei. Taanv khou lung katuak tat makmei sw o. Kaguak makmei sw o. Taanv khou lung kaguak makmei sw o. Nang pum ta ni, nang lat swloumei guay ta ni, guloumei la puni. Nchumhmei khou taanv khou ta, asmeipu thu kum ning e, kum ning e twna kumna mei, arui sa bammei khou, arui taanv bammei khou, apum khou, azumei khou, kaguak kasuk kaguak pu tuang, makna kasa bammei guay, o, meipu thu, meipui thu, nchumh kum tuang ning e, kum tuang ning e, kamei sa bammei nchumhmei na sin sa khou khou, kumna ai swloumei sin swlou e, saloumei sin salou e, taloumei sin talou e, mei kumna leilou the, mei kumna mbehlou ri the, mei ta mei lum dat mak khe, Ravguangc ni nuh mak, maansei ni nuh mak, mi kin taw khou, sa bammei thu, ntaw thu, ram lam guay na khou, nang pum ta ni, kum rui na, nang lat ta ni, swloumei guay na, laalou nuh mak, laalou nuh khou nang nchumh sa khou, nang lat ta laalou khou, nang rui nchumh sa ta, meipu kingloumei nganvna, guloumei la nuh kha. Sa o, sa. Bumaengh khou kaluan thaumei. Ephesians 4 tuang ruhna, sw tam ruhna khat kanei tu ni. Lanung kadaw ta, lanung le, ta, lanung, tingzin ta. Kanan tha ni sa sui sa kan the. 2022 khou thu. Kathumh padeih the pa puni, kathumh na cover swlou kha. Now the kum luai mi sw the. 31 khou tei one, two, three, four, five, six, seven nai puni. Nkhumei, lungpum daihpuammei, koudu koudaengmei, latsi samei, karana ning, karana ningmei, tatmei. Hei kummei zat guay hei 2022 khou zian nuh e. Ram khat khat group khou arana ningmei khou katun dat zay nai ding cho ni. Lo ra khat guna katun dat nimei khat thang nai tei. Tabui khou ki doctrine khou, doctrine la khou tu nuhmei twmei khou, nchumhmei khou tei, meic guayna lungmei, nambuaymei khou nuh dut kum sini. Nchumhmei khou tu ai nuh e, mei khou tu katun dat nuh e. Hamhmei khou tu tun dat makmei. Karana nimei khou dat makmei. Sa kasimei, kaudu kaudaengmei, nkhumei, lungpuam dai puammei, heikumhmei guay hei. Kandih ram khou nai tei. Peyna nai de, Corinth khou ni peyna nai. Hei guay hei, mi phaan khang tei, tabui sw khou tau. Thei khat ta, nzianmei. Recover sw khang. Kaneimei khou, lungning mbuaimei. Kathumhmei khou, khat khat ta, kuakloumei. Kuakloumei makna suaihiam mak e. Bible tuang luan sai thu. Nang khat ta sw kasi hak swlou la ke kakhang sa dat gaymei tu, ai ni kumna the tei, mei za hei, nung ni bia de. Nang khat rui na puang hou kam ganv khou, o, ai suai ding the, ai suai ding the, kuaklou de, ai mei nung ta nang ta kum mak di tei. Kuaklou o twna samei lat hei rui na, ngam tuang. Tiki salou la, tiki khat kum salou ma, na la ki kamei, rui khan de tei. Mei za tu blessing tu mak ni tei. Zang kum sa tuang timi khou. Peyna gay the, tu the, tu sw la sa nimei ni, peyna nai puni, akhang sa kaganv gay ma tu. Ta kan tuang the. Zang kum sa tuang. Tingkum kathan tuang tingkum khou. Sa han dana, thei kum tingkum hei. Ntumei ni, gaymei ni, sw kandaw ni, alau nunc ni, lat piu khou. How ro the, how na the. Sa ro the, sa mak the. Sa ro samei tu bui tuang cho. Lat si samei ta. Sw ro tuang Ravguangc, Bible nuhmei tuang guay tei sw mara pi the. Lat piumei the. Anu, lat piumei sa ka alau nunc tei anu kan nung e. Anu ganv guay tei tiam de. Tiam khou na, thei kum sw kum swna thu. Lat piumei khou, ravkai ku khou, thin cham ra. Zian pa khou. Bammei bam. Rav khou lung khang o, kage nai the. Meic kum meic kai khou kage nai. Meic kum meic guay khou tu kage nai mei khou. Gaymei taanv khou taanv ni chakna, chugutna sa the. Bumaengh guay khou ni, ram lam guayna khou sei kum tingkum khou, nkham khou, akum salou nimei, 2022 tingkum hei, mei pey ni rui nam gaymei rui, swloumei guay rui, aram lungmei guaymei tei, thuanc kuna bam e. Mei tuang thuanc ku sa. Service ringu dau rui tingai nam. Thay ni nai ni ram. Thay nai hei ni nai. Sa sa khou. Lung zam ni the tingai nam the. Yang khou mei kummei tuang ha service guay rui tingai la e sa na nai la bam tuang. Maram hei. Kai lu ni, ai, ni lam e. Akai nu khou guayna, pa khou ru the, sing ru liang tan ku the, kha sw ti thau lam, kha ti ngai ha, twna bam gay e. Meic guayna microphone khou thau ding na sa ta nung the, service guay tei ni thuanc ku ding e, mei hei nam gay mei ni swlouna, nai la bam nung the. Tan khou gay, gaymei tuang ha kum ta nam peyna thuanc ku the. Kummei ki kandih tu ram gay khou na mamei, bumaengh luan khou ni, lat piumei swna, 2022 khou thu, meic guay nang tumei ni, ngaymei ni, thiammei ni, daihmei ni, mpaeng bammei ni, mpaengmei ni, leader ni, leader makmei ni, Ravguangc tuang lulung khou, aniu guay, lung cham rap de, blessing ngam mak ni, aniu guay lung cham rap lung na, meic guay na lam khou sw di khou, kari la kum the, akai sa pu, saman saman guay ni kulou tho. Mi ki, ti khwan sini lalou puni the, lalou na, guayna kasiam samei sw khou. Thuanc ku e, aniu tuang pari pou, swkuang swmei, aniu tuang pastor, karu ni, Ravguangc tuang suaihiam, sari sabam na, tiiloumei sw kan di tho. Aniu tuang mung hei, luai zai puni the, sei, khammei tingmik thina, lu swan ni the, lam ni the, bammei, katin kataw khou. Ai nung khou bammei, tabui khou bammei guay hei bungna, bungna bam gay tuang the. Taw guang dat namei thu, lam khat kanei na di the. Mei hei, kaganv sw sw suimei nunc de. Thangc ta kai dat di khou. Aniu tuang khungai nunc khou, hi pou khang lang lu twna, kaina zin kalung kam swan, mei ti hei, nai tuang guay ti hei, mei gang sa swlou di tha, ganv tiilou the.